Witam Państwa serdecznie. Autozapis jest funkcją, która chroni nasz projekt przed utratą niezapisanych informacji w przypadku niespodziewanej awarii z rozmaitych przyczyn. Jest ona aktywna w środowisku CAD, jak również wizualizacji oraz dokumentacji. Oprócz tego działa dla każdego projektu bez względu na to, czy został on zamknięty poprawnie, czy też nie. Każdy autozapis jest nadpisywany tak często, jak mamy to określone w programie. Żeby to zmienić, po otwarciu programu w oknie wyboru projektu wchodzimy w ikonkę Opcje, a następnie w dolnej części nowo otwartego okna zmieniamy interwał czasowy naszego autozapisu, którego domyślną wartością jest 15 minut. Po zmniejszeniu lub zwiększeniu przedziału czasowego potwierdzamy naszą zmianę przyciskiem OK, po czym program automatycznie wróci do okna wyboru projektu. Wartość przedziału czasowego autozapisu po resecie menu programu wróci do ustawienia fabrycznego. Pamiętajmy, że autozapis nie jest ręcznym zapisem projektu, z którego nadal powinniśmy korzystać w trakcie tworzenia projektu, jak również przed jego zamknięciem przy pomocy przycisku Zapisz lub skrótem Ctrl+S. Jeżeli natomiast nie zdążymy zrobić zapisu przed awarią, projekt możemy przywrócić, wybierając opcję Odzyskiwanie. Pojawi nam się lista wszystkich zachowanych projektów, łącznie z projektami usuniętymi z okna wyboru projektu, chyba że wcześniej daną listę wyczyścimy. Następnie zaznaczamy wybrany projekt z odpowiednią datą modyfikacji, kolejno decydując, czy chcemy go tylko przywrócić, czy przywrócić i odtworzyć. Program automatycznie zaproponuje nową nazwę, która już wcześniej została nadana przy nadpisaniu naszego projektu. Natomiast jeżeli mamy potrzebę, nazwę możemy zmienić na własną. Po zaakceptowaniu naszego wyboru przyciskiem OK, program przekieruje nas do pracy w wybranym przez nas projekcie. Pamiętajmy również, że jeżeli lista nadpisanych projektów jest zbyt długa, warto systematycznie usuwać nadmiar autozapisów w celu łatwiejszego poruszania się po liście odzyskanych plików. Dziękuję Państwu za uwagę.